Penghargaan Piala Adipura untuk kota besar nang didapat Banjarmasin ternyata menjadi berkah bagi penggiat usaha bakul purun, karena Banjarmasin berhasil menjadikan bakul purun sebagai alternatif pengganti kantong plastik, sehingga berhasil mengangkat tarif perekonomian warga. Penghargaan Piala Adipura untuk kota besar nang didapat Banjarmasin ternyata menjadi berkah bagi penggiat usaha bakul purun, karena Banjarmasin berhasil menjadikan bakul purun sebagai alternatif pengganti kantong plastik, sehingga berhasil mengangkat taraf perekonomian warga. Bahkan dalam penganugerahan Adipura nang dihadiri hampir seluruh kepala daerah se-Indonesia, Kementerian Lingkungan Hidup menyediakan ribuan goodie bag dari bakul purun sebagai souvenir. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV di sela-sela arak-arakan Piala Adipura kamarian Selasa 15 Januari 2019 merasa bangga lantaran keberkahan bakul nang terbuat dari tanaman purun nang dibagikan pada di acara penganugerahan Piala Adipura ini bisa diartikan sebuah bentuk pengakuan secara nasional terhadap wadah berbelanja alternatif pengganti kantong plastik nang jauh hari sebelumnya telah dilakukan Pemko Banjarmasin. Terbukti, ujar politisi PKS ini, pihak Kementerian LHK secara khusus memesan goodie bag tersebut dari pengrajin bakul purun di Banjarmasin. Saban bulan berkisar antara 800 buah sampai 1000 buah. Bahkan untuk kegiatan se-ASEAN nang dilaksanakan Kementerian LHK di Bali wan dihadiri bubuhan duta besar pada minggu depan, Rumah Kreatif Kembali mendapat pesanan bakul purun sebanyak 400 buah untuk dijadikan pengganti tas seminar. Ibnu Sina pun menegaskan bila ini merupakan imbas positif dari terbitnya Perwali Nomor 18 Tahun 2016 tentang pelarangan penggunaan kantong plastik bagi retail wan toko modern. Dijadikan, sudah, apa, ditetapkan oleh Menteri LHK sebagai pengganti kantong plastik yang ramah lingkungan. Sudah ditetapkan. Untuk kesiapannya sendiri gimana, Pak, bakul itu, Pak? Ya, itu yang harus kita luar biasa kerjanya. Ya, selama ini kan pesanan sudah 1000 bakul per bulan ini, pesanan Jakarta saja. Belum lagi nanti untuk kegiatan-kegiatan dan sebagainya. Berarti UKM kita harus kita persiapkan baik-baik. Kemudian bahannya juga harus kita pastikan suplainya bagus-bagus begitu. Dan jika kita berdayakan seluruh warga. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Arufa menyatakan penggunaan bakul purun oleh kementerian ini harus jua disikapi oleh warga Banjarmasin nang diharapkan kada menggunakan kantong plastik ketika berbelanja atau membawa keperluan apapun. Dengan meningkatnya penggunaan bakul purun, maka ujar politisi P3 ini akan membawa dampak positif bagi perkembangan dan kemajuan UMKB di Banjarmasin, khususnya nang bergerak di anyaman purun ini. Apa, merubah kebiasaan menggunakan kantong plastik menjadi pakai kan, anu, bakul purun. Nah, ini yang luar biasa ini. Selalu meningkatkan UMKM, Pak lah. Ya. Secara langsung meningkatkan UMKM, Pak lah. Ya, ini kan menjadi, apa, menjadi masukan yang baik untuk menambah, apa, pendapatan dari UMKM untuk membuat bakul purun lebih, apa, lebih banyak lagi sehingga ini bisa, apa, bisa menyebar seluruh kota Banjarmasin dan juga termasuk ada sampai ke, apa itu, keluar daerah itu yang dipesan oleh kementerian untuk acara di Banjarmasin kada hanya mendapatkan penganugerahan Adipura, tetapi jua penghargaan lain nang diterimanya, yaitu penghargaan atas kinerja pengurangan ratik wan penghargaan Adiwiyata. Piagam penghargaan atas kinerja pengurangan ratik diberikan pihak Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan Republik Indonesia hanya kepada 11 kota di Indonesia, yaitu Surabaya, Jakarta Barat, Makassar, Bandung, Malang, Padang, Cimahi, Depok, Balikpapan, Bogor, wan Banjarmasin. Untuk penghargaan Adiwiyata diraih oleh tiga sekolah di Banjarmasin, yaitu SD Seberang Masjid 1, SMP Negeri 29 Banjarmasin, wan SMK Negeri 4 Banjarmasin.